Раштав вертепӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре пуҫласа иртрӗ пулин те унта 13 чиркӳпе 18 ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурсра палӑрнисене Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий саламларӗ. Православи тӗнне тытса пыракансемшӗн Иисус Христос ҫуралнӑ кун чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Вырӑс православи чиркӗвӗнче Раштав вертепӗ Христос ӑҫта тата мӗнле лару-тӑрура ҫуралнине сӑнласа парать. Тепӗр майлӑ каласан, вертеп вӑл ҫӗр чавса тунӑ выльӑх тытмалли карта. Сӑпка вырӑнне утӑ, Турӑ амӑшӗ, кӗтӳҫсем, хыпар илсе килекенсемпе Турӑ хушнине тӑвакан пирӗштисем, сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр тата ытти те. Вертепсене аслӑ ҫултисемпе пӗрлех ачасем илемлетме кӑмӑллаҫҫӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗ конкурса икӗ номинаципе йӗркеленӗ. Тӳресем чиркӳ ҫумӗнчи тата сӗтел ҫинчи вертепсене хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашни ӗҫех хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулса тухнӑ. Ялти воскресный шкулсем питӗ хӑйсене хӑйсем питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ, питӗ хитре вертепсем турӗҫ. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать. И Турӑ пулӑштӑр пире малашне те ҫав пек конкурссене ирттерме. Чиркӳ ҫумӗнчи вертеп номинацире Шупашкарти Введени чиркӗвӗ тата Муркаш районӗнчи Оринино салинче вырнаҫнӑ вырсарни шкулӗ мала тухрӗҫ. Муркашсем 7 ҫул тытса пыраҫҫӗ ҫак йӑлана. Кӑҫалхи юртан купаланӑ вертеп вара ҫын кӗрсе тӑма та юрӑхлӑ. Историне ҫынсене илсе ҫитерес тесе хамӑр патра та вертепсем тума пуҫларӑмӑр. Кашни ҫул ӳсӗмсем пысӑкланса пыраҫҫӗ. Вот савӑнӑҫ тенине ҫынсене ҫынсемпе пайлатпӑр ҫавӑн пек. Ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанмасӑрах ҫавӑн пек ӗҫе тӑратрӑмӑр. Тӗлӗнсе кайрӑмӑр. Эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнни, дипломантсем пулни пире малалла ӗҫлеме вӑй-хал, Турӑран тата вӑйлӑрах вӑй парасса шанса тӑратпӑр. Нина Волкова Шупашкара Вӑрнартан Ковчег вырсарни шкулӗнче ҫӳрекен Даша мӑнукӗпе ҫитнӗ. Сӗтел ҫинчи вертеп номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннишӗн иксӗмӗр те тем пекех хӗпӗртерӗмӗр тет вӑл. Ачасемпе пӗрле ӗҫлени питӗ пулӑшать ачасене. Вӑл вӗрентет питӗ Турӑ ҫулӗпе пыма ачасене. Эпӗ каласшӑн пысӑк ашшӗ-амӑшӗсене каласшӑн тоже ачасемпе пӗрле ытларах ӗҫлеме, пӗрле туни ачасене нумайрах ӑнланма пулӑшать Турӑ ҫинчен, мӗнле пурӑнмалли ҫинчен. Раштав вертепӗ конкурса хутшӑнакансене пурне те дипломсемпе парнесем парса хакларӗҫ. Малашне ку конкурса тата та анлӑрах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков.